Fy enw I yw Dr Hennessy. Rwyf yn Uwch Ddarlithydd yn yr Ysgol Chwaraeon a Gwyddorau Iechyd. Hefyd, fel cyfarwyddwr raglen, roedd yn gyfrifol am y raglen ddwyieithog, sef Astudiaethau Chwaraeon ac Addysg Gorfforol ddwyieithog. Mi nes i radd israddedig mewn Cymraeg tra am gymryd ac cwmwysterau hyfforddi allanol. Symudais i ymlaen i wneud meistr mewn Seicoleg Chwaraeon ar ôl cwpler ta, mewn addysg gynradd. Ar ôl gweithio mewn ysgolion cynradd, uwchradd ac mewn ysgolion anghenion arbennig, roedd wedi bod wrthi yn sefydlu a datblygu'r ddarpariaeth cyfrwng Cymraeg mewn chwaraeon yn y Met. Mi nes i ddwythuriaeth mewn PhD o dan nawdd y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Fel dyfanwr elitaidd dros Undeb Rygbi Cymru, roeddwn ni am ddatblygu Rygbi Cymru fel cynnyrch. Hynny yw, roeddwn yn ymchwilio ffyrdd i gallem datblygu ddyfanwyr, chwaraewyr ac hyffoddwyr yn ogystal â gwella profiadau gwylwyr. Nawr, roedd yn cefnogi eraill i gyrraedd ei nodau a brofi bywyd Mhrifysgol, bywyd myfyriwr yn ddwyieithog. Mae fy swydd yn darparu y cyfle perffaith i fi gyfuno'r ddau beth sydd yn bwysig iawn i fi, y Gymraeg a phedagogeg. Gan fy mod wedi chwarae, hyfforddi a dyfannu chwaraeon ar lefel uchel, gallaf fi rannu profiadau o lygad y ffynon gyda myfyrwyr. Roedd yn galw ar Gymru o'r byd chwaraeon sydd yn gallu cyfathogi ein cwricwlwm.